Shallu ala Muhammad. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, ini ada apa nih pagi-pagi betet begini? Yang dubang-dubang berisik banget. Oh begitu bang. Iya. Kayaknya saya mau numpang lewat bang. Bang, perkara numpang lewat boleh-boleh aja bang. Asal jangan numpang pindo kan dimarahin. Kalau numpang pindo. Bang parkirnya belum siap. Nah siapin. Bang, rumah pindo rumah Belanda, awatnya besi, tiangnya besi. Gua mau tahu rombongannya dari mana ke mana, asal lewat sini. Kudu permisi bang. Oh, jadi kalau gua mau lewat kudu permisi bang. Nah, kudu permisi bang. Bang, kalau begitu makan sekuteng di pasar Jumat munternya lewat Keramat Jati. Ya sama rombongan datang segala hormat mohon diterima dengan senang hati. Bang, perkara terima, saya terima dengan senang hati bang. Apa yang bikin gimana? Nggak tahu kalau punya tubuh dari mana bang. Ya bang. Lewat ke rumah ya bang. Ya bang. Ya bang ada bawa ini apa bang? Bang, nang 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 ding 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 dong. Lah, apa tuh bang? Bang, nantang baru buat tikus itu. Nah, kalau itu punya bisa bang. Mana bang? Terang ding ding dung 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 dung. Apa itu bang? Nantang buat tikus beduk. Jangan Lu masukin beduk lagi. Bang kentang sedikit. Tiga. Nantang ngomong. Jaga. Bang nenek-nenek makan daun saga bang. Iya. Apaan tuh? Ini lo juga. Jadi tak adu bang. Adu bang. Ya, kita adu lah. Biarin. Ya. Oh, awas baik. Masya Allah. Iya. Awas, masya Allah. Dikit-dikit kamera lu. Iya, awas. Masya Allah. Iya. Nah, apa gue bilang kalau gue tangguh-tangguh udah bangga balik kanan. Oh gitu. Balik kanan udah. Jawabannya bang ngomong aja dari 5 putaran. Masih ada 5 putaran. Keluarin dari 5 putarannya. Oh. Si kecil masuk ke tantang tembak. Gede banget bang. Itu bukan tandingan lu. Jadi, Apa cek? lawan. Gua lawan lo bang. Ya. Oh jadi teng lawan gua bang. Lah iya. Bang pohon bambu batang lurus Terus. kecil angin tebang. Badan lu kecil kurus, gua tiup meriang. Bang, kucing kurus mati di karang edon kelo jangan rebus. Iya. Gua kurus boleh kata orang bang, ampe orang yang nembus. Lu nunggu sama apaan? Lama cabe-cabean bang. Terong-terongan. Bang langsung aja bang beras pra bukan sembarang pra kagak punya bang. Terus baju ruang kayak jawara lu mainan bang bang. Oh jaminan gua bang. Bang kalau tahu dengan merawa, pas tahu kali semanan. Ah. Kalau pengen tahu nama jawaran nih gua punya mainan bang. Ya, ini pakem dari silat pukul Tanjung Barat. Oh begitu bang. Iya bang. Iya. Ini mainan gua bang, mana mainan lu? Itu tadi mainan lu. Lah iya. Gua kira main becek-becek. Lah, buset. Nih lu lihat yang namanya mainan nih. Bukan bang. Iya. Kalau boleh juga itu ya. Gua yang namanya mainan Oh bang. itu nama mainan. Iya. Langsung aja bang di atas gonggo di bawah gonggo, Lah, gonggo terus? hitam jangan. Kalau lu ngerasa jago gua ngerasa. Dan. Oh, baik-baik. Ini rumahnya rada kasaran kali ya, Bang. Ini rada kasaran kali ya. Wah. Iya. Ono lawan lu. Ono. Ngapain kemari? Gua yang bantu. Iya. Gua bang. Jago juga bang. Iya bener bang. Iya. Tangguh juga ya, tapi ada satu tuker lagi bang. Ada lagi. Iya. Mamat. Oh ini lagi bang, datang petenteng bang. Iya. Lu langsung. Coba mukul gua. Dia mukul doang nih. Besok. Ya. Lagunya. Nah, gua bilang. Apa gua bilang? Ya. Udah. Aku kalah dah. Mana lagi jawara lu? Lah, Dulu bang, masih di gua. Lah, boleh jadi dia kalahan. Ilmunya rada cetekan. Terus nih lu lawan gua ilmunya rada daleman. Udah di luar daleman. Lalu gua kenal gua. Lu siapa? Lah, 3 tahun di Banten. Ngapain? Muli. Buset di pantas lu hitam. Makan hitam. Bang, kalau begitu makan tahu timpa bakwan belinya di Poltangan. Kalau emang abang merasa jagoan, terpaksa dah saya turun tangan. Oh jadi lu turun tangan? Lah iya. Bang dengerin bang, makan tahu timbangan bawaan jangan lupa lu beli ketumbar. Lah iya. Kalau emang terpaksa lu turun tangan, bebek mesti gua gambar. Perasaan semalam latihan lebih. Bang, kalau begitu di sana gardu di sini gardu. Jadi? Pukul tontong bang kayak cermek. Mending lu sama gua beradu biar tonton masuk match. Sakit gua. Suaranya habis makan pedang ya. Iya. Iya. 3 tahun di Banten. Bang, orang mana antep juga ya? Boleh. Nih bang, asal lu tau bang golok gua. Golok gua golok Ciamas. Separuh besi bang, separuh emas. Depan gua aja pakai panas, tak gua cincang lu kayak nanas. Buset lu cincang gua. Iya. Golok lu tajam kagak itu? Lah, nih bang, lu rasain nih bang. Dah, kalau mau diambil lagi. Ya, elah man, cuma begini doang mah. Aja, tidak kecampur. Let's go, touch. Gimana bang? Kagak ada lawan lagi. Iya, ayo kalah. Jagoan bang emang tanggung-tanggung bener bang. Nah, ya. Kapan aja gua kasih makan baru lu makan begini. Oh, begitu. Iya. Jadi gimana bang? Tenang dulu bang, sabar, masih ada satu syarat lagi. Apa syaratnya bang? Dengerin baik-baik tukang laksa jualannya malam muternya lewat Kramat Jati. Lu jangan cuma pada bisa berantem, juga pengen dengerin baca selawat mengaji. Oh, syarat keduanya itu bang. Bang, belum pertanyaan ini yang boleh punya kudu dicapai kalau emang abang pengen dengerin selawat mengaji. Salah yang bakal lo bawain. Mana dia? Ini. Sallallahu Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi kita sudah ya penampilan-penampilan dari kepala suku kita ini yang dihalangi oleh grup dari pengantin wanita. Itu mari sama-sama kita bacakan selawat. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan. جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.